Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki wakathĩĩa silikalĩ ya broad-based ungu wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga asya Kenya nĩ nthĩ ĩmwe ĩtatonya kũaanĩka. Aineenea kũya kauntinĩ ya Tana River kyathĩnĩ kya kwĩkĩa mũika na mwĩĩtu vinya, Kindiki ĩngĩ nĩwaumanĩa ala meũleana na mũvango ũũ wa kwĩkĩa mwĩĩtu na mũika vinya, ayasya kana asu nĩ andũ me na malĩ yoo na mataũngaa ala mate na kĩndũ. Ũneena nthĩnĩ wa ĩseso ya kũaa ilovia sya kũkĩlya ikundi sya mũika na mwĩĩtu kauntinĩ ya Tana River, mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nũwetie vata wa kũtwaa nthĩ na mbee vate na kũtia mũtongoi kana mwene nthĩ o na ũmwe ĩtina ũkathĩa ngwatanĩo broad-based government. Kenya inahitaji umoja, Kenya moja, watu wa moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja, one nation, one flag, one people. Hiyo ndio taifa letu la Kenya, na hatutaki ubaguzi tena. Mungetaka tuendelee kushirikiana na hao viongozi jameni? Mnaunga mkono serikali ya mapana na marefu na serikali ya kina. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie, Tana River haitawachwa nyuma tena. This time round, the country must develop equally, and Tana River and other parts of coast, other parts of Kenya, which sometimes have been left behind, we must make sure that we now walk shoulder to shoulder, all the 47 counties, as brothers and sisters accessing equal development. Yĩngĩ ũthingĩlĩĩla kana vai mwanya wa kũaanĩa Akenya mĩsinginĩ ya kĩmĩvaĩ, na mũno tũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Na mambo ya ukabila hatutakubali tena Kenya hii yetu. Na wale watu ya ukabila, kwa sababu watakuja hapa. Si mnajua watu ya ukabila? Watakuja hapa Garsen. Watakuja Bura. Watakuja Galole kule Hola. Wakikuja muwaambie Kenya ni moja, taifa letu ni moja, hatutaki maneno ya ukabila. Kweli si kweli jameni? Wacha nione wale wanasema taifa letu ni nchi moja jameni. Si sisi ni taifa moja? So watu ya ukabila wakikuja hapa, uwaambie wajitafutie shughuli ingine. Kwa sababu waende wasiende? Waende wasiende? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Wacha nione watu wale wanasema wakabila waende, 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 waende. Mũnini ũũ wa Mũsumbĩ nĩwosa mwanya ũũ kũkũnĩa maleve mĩradi ĩla silikalĩ ĩendeesye ũweta. Silikalĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza ta ĩiĩte mbee kũkĩlya mwene nthĩ wa kĩwango kya ĩtheo walany'onĩ wa silikalĩ ĩĩ wa bottom up. Kuna watu wameshiba huko Nairobi wanatuambia tuachane na kazi ya kusaidia mama mboga na kusaidia bodaboda na tuachane na kazi ya kusaidia wanabiashara huku mashinani. Tuendelee na hii kazi ama tuachane nayo jameni? Wacha tufanye public participation, tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hii kazi jameni. Tusaidiane, wale wako chini wainuke kidogo. Tukaita bottom up. Tukaita bottom, bottom, bottom. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.